kadok tabi hantar me ada bakar tom pajir lo kasi pini press meet kya nang ko alam kit happy ke kali boy fit tame alam ki bang tang de lo potla so alam ki ko son ki kasi klang make nibi tu mahin tame asa so kitan ke pajir mi je man si pini la bang so press meet kya kasi nibi tum lotang de kadok wedan chin lo element hang sin timu George timu nibi dung put alang ni Thomson rongpi Ditlitum ke damtang an akar bi youth festival tame nilitum mansi volunteers subcommittee at kubang nang pathik pidoko asi volunteers subcommittee at punang thik pilu potang te halabangso kar bi youth festival 19 anong we ki jutsi anong we kopi posi halabangso alam ki ke polong lok ma puke nitum ta me rata thengno isi than ke pachini ji than ke responsibility de ko jene si kini nitum ma so yang lo asi aplang si chethanang et potang te labangso alam ki itu phope danang ji polo athe labangso alam ki koson si phonang kok ngoplodang te 19 anong we ki jutsi anong we official schedule te program jud lab lo station long tin tame tamon tame litum dat ki jui kang tung tum kilun kang tung ki kang tung ori so jang tum dupik kasi hala bangso nang an amuluk dupik lang so we masi adung head isi pendel clock bom do la Toyota tuma pendel cuplok bom lo la so pendel bang kumane anim so piphan aphu bang klopon chet ma bijang an la son lo amasi hala bang so ausu piphan piposia biang angma kadok kabe chitto dun pet lo masi hala so chitto pet chingdoi palak lo adung ta phuki adun do police tum lo ko masi police tum tet dun lo hala police tum ke tet dun pen temon mang ka frek da ka son lo kasi atimon prek dak na la pen mo atimon lang tunu dak na puli tuma thamasi volunteers subcommittee do an chehang lo KCS central committee do an chehang lo la pen lu thekse reset do an chehang sin kun hala bangso la alam ki puthak pang sam phasi tum bodi lo la pen hala bangso apor hut alam ki da in sam lo amat hong pen bar plot api umane pang thek la pen khai ka chingon he atum otlang no tum ausomar bunang kokpo akelang tum otlang no pu bunang kok bangke alang tum thang bat besi mithang festival phan aman jibi be pin pen EPDC la gari phan mege kai phansi body lo halbang so EPDC la gari phan me kai lo amasi ko fire brigade tum kipam map dun phan dun lo kipam map phan dun lo aman hala so fire brigade ta itum kopi koson pene kuna mau so marne chingrum mat la so fire brigade ta bardak dak wat pindan litum volunteer subcommittee pene me je job don lutsi pene an la also marban than pari dun je rason plan ne tum mithang jutang jubat ka chingrum adin tuma khai ka chingrum adin asal hai ke moitum nonglu do kokji buthan ro bon tame hala tum kopi koson aphu logi ma thani la bangke dekhite lo alang tum khoi kre alang aditum nitum hanang chini ne alang nitum penangan alang nolo la so fire brigade ta thengai rai thing dak dak lo si hala bangso ke claim atum ke niliki pudamji ma iritum ke hok nang ji ke lo khai ka ching hon thek the jutang jubat ka ching hon thek the pen ot lang no also ma lo ko si nang ko alang nitum jongsi methang a festival sing honduk mithang tal jubat chundu kote hala bangso alam ki bang dak pabe det je pala alam ni ke theu gali tame pini la bangso alam ki do ko jone itum birthe dang social media lo me chelo kaphe news platform lo itum karbi youth festival a reputation bang ke phalang no ji phan mate hala bangso news bang spread pit kasiniri ki putam ji bang lalo ili tum non ki bang ji ni bangke ili tum bangso festival mesen pen ke pasun ji phan la ke KCS det kali volunteer subcommittee det kali karbo to council det kali itum a society a mindset change se potante itum a society pen jongsi labangso festival han kepa mesen ji pan 6 se potante hala bangso mo ke bang ni tamira sun a gotna do ko thek asi non bang ke itum isi awareness lo isi lesson lo non pan ke itum KCS pan chiki kera non ke itum council pan chiki kera kadok kabe karbia khai inde kadok kabe karbia long ke do khai do ansi itum labangso festival pan kepa mesen ji pan mang responsibility lo enako
Ati langdam protong te kaprek a festival pen pangbar protong te munit ki ong kacitong naike itum karbi youth festival long munit ki ong kacitong naike labangso karbi youth festival kibi karbi people hall along le ciris faroner kep nedo ciri faroner kep along le anaki the tame munit ki jui che jangje asi hala bangko ciri faroner kep a ciri long labangso karbi youth festival kibi munit ki jui che jangje protante nitum volunteers strength kame bangfaro pli bangfaro etom baksitu as nitum da kelang dunang jidim an kelang dun lo konane ke khotun de de ko lo konane ke kachi yok dun e de ko lo hala bang nitum volunteers sapumiti pen dia chu hang lo basi labangso festival ke munit kachi tong apai ki ong aya festival pinarpot lake KCS upera council upera itum methang society pensi itum responsibility NC kami senje pansi itum bon benji mo kibang jalan ke ali potang tila so nong no bon klang ki bomji tapi non la 19 no we la ke claim atum han ke 19 no we la itum han nong no ke bana tum han ke itum ke khai kachi gon thek the ot lang no la pen alang itum kangrikan krang pen tame kasi pajok thek the au somar nangkoko te ki jun ke adok ko ta jun lo jun ta thek lo muni alang li tum bang ke jun ko fitame li tum jutang jubat kaching hon thek the odlang nori so jang tum nangkoko simuki bang jang ni pen la son asaya mu ke pawe gaji kan ke tum kadok kabe tum hampang do an jingrum la bang so festival ke pa senji pan le tum body pona tapi ni tum volunteer subcommittee hin fitame konane kilele konane ke chok situ kok potante ditum pinitale nane dia chuhang lo timu pen pulonili 800 bikas along a festival along munit chejang je potante volunteers strength itum 400 300 pasidu asnitum tame ke control bang sungkru lalu nona phong pinang an ong dung aral tum kaning je kondo volunteer kibipon arta kijum pinang an tum tum la so pot si la son na tumon lang no nang kecap long lok si pinang an arada tum kecetan pon la sila bang solam bisna ni pakar itu volunteers kibipon arta kijum he tumhan ku nang kupia pang volunteers nang dudun detha lalu te volunteers tum ke kem kitam kosol si kasik sagma kosol si kisuma chinipo lapen arta kijum he ku komane mate pinan je thanda thego mane arta kijum he asomart phan kiwan tibosi wan ko mapatante nitum aphongtin tame komane university chali bom tum phan komane college chali bom tum phan tame labangso youth festival no voluntarily nakki dudun ji phanang chira dun thapu a proposal damda tame ilitum arta domu cheratum thegmu cheratum labangso kalbi youth festival long ilitum volunteers aside nang claim nunji phan sangrang asung theglong athi nang tum lang tame volunteers protante ada porphai bajiner kepen ada baji hini an tame nitum bangso duty bang nitum claim ko goti asi ada porphai bajiner kepen ho ada porphai baji hini an protante nang nitum a distance a hours kon ghonta mang nitum thanu lasong bong kichulong long pami me kijunlong pami me dolan lasinon arta kijum hekpen volunteers bio posila bangso akotna kedolong poblok bangke dilitum jong tikyo ke te kedam tang an petame hala bangso arta teng volunteers osomaron si tu wan bomlo la bangso akotna kedolong poke dilitum a mindset bang change nang itu sini kudanji ate dilitum ke festival ke lang pathe anglak long nang ji kai mata pathe anglak long nang ji hala so mindset bang kum jibi de nang ji ate non lang da bodi officially schedule ke KCS tum tame baji si team ke judlu anta nang tum lang tame ituma festival long ke baji ke thom baji pieta munit phat ke ulotante baji hini baji ke thom ke do tum ke arta ke jum he ko somar tum pen chenglok sap sup mane jun pachi pacha os manu si ong na asi non ni li bang ke volunteers along mang tatop mature volunteers ani ke hang tum do pe muning pa du na bodam ituma mindset bang ta itum change na proje itum karbi youth festival lo protante itum pathe andun vaksilang long nang ji kubang kali denang pu kali protante ilitum hala bangso festival long itum kuson si peace maintain ji mahala itum udang ide ji asi muning pen ke most welcome mane university ke chali penatum ang do din pone most welcome mane of college ke chali mane third semester fourth semester fifth semester atum nang do din pone most welcome muthe a duty pen a responsibility ke lalo
adap bajiner kepen ho adap baji hini anang tum do unji mon lapen kecho kijun ke hemateng chorong itu dake ate itum volunteer di tangka maha itum KCS pen hang he pinben ininga klong ben itum kacira dum tande loke asi dili pudai manke volunteers mature volunteers kalidet masih la sokotna de kong manke itum pudam he ate itum hala bangso volunteers enroll bom hutke mane ke 21 years 22 years 23 years 30 years also marsi itum enroll pono 15 16 so marpan ke itum enroll pon pe asi hala bangke a festival din themuna a festival din ko an ma ke the munit ki ju itum hod an da dothip lotan de volunteers un anle mature volunteers bi betame ke lange pache tangla ni de jima pu asi tum a festival ke lang don atum tame ipu ke matha bang ining ke matha bang chelana pu jela bang so festival ke tum ninge parong dim kilun ki kan dim asi lun nang kan nang ninge parong nang halan si matha dam chona pu komane han ke thengi chok nei komane ke sap nei hala bai tu matha dam de na pu lalu lapen penang ana tungpulo karpi people who are low along ki kolat ki bi jasmet hor ke jora tum itu pega joksi lapson ardu pen lasona to mon lang lota ke klang ngok hai jihala hiki kolat along hor ke jora tum apanali to majin pe kibang jilang ani kan pan bisi pacin itu hitikulat along hor jor tum dokpik ta thek lo bune asi dokpik lo potang te itum KCS pen chingmara muning pen hitikulat lo koson si alcohol limit mang kwan si jolong jima kwan si jolong lima itum hala bang itum chingbai na bon tami iritum nanitum ta analyze am tha nanitum matha tha hitikulat arlole hor ke jor aphai do idet wai fit tame hitikulat pen abhere ke itum lang damo dipu tu man jake wine shop nami hisab dan mate ko anma itum kafe ka dukan ki doji wine shop si omuna asi hong ben ke wang pen nang ri pam me pam itum dak wang da the hong pen nang junling nang chipang ri pam me pam itum festival nang kelang tuma duta the nasi hot po hurmang ke arlo le jornon hong le jornon hala kangri tu man se khang pu kangri tu le dong se khang the patante hitikula da lo itum hot ke jor aphai le pa kom sta me hong ben ai ri ling patante hala tuman itum ko pilon pu hala ma thalang ko pu asi festival pu pon kadu ka beta hor ke jun domone hong ben ang jun domone ko man ka arlo jun domone ta kangri lo patante hala kangri pen alang labang so festival pan man ki pen chikhang uji ma chikhang ni ma hala bang si akinang sort ke ma tha sin ma da asi jongsi komane ka ma tha pen la pen amuti ka si parai pen jongsi festival lo hor ke jor pe ka joini si lason khotna da ko konde festival lo hor ke jor akom hek na ta festival lo hor ke jor akom hek tame hong ke wine shop do pike hong ben ang jun pa me be hong ben bang a hor chewan pa me protante itum hala taman koson ye khang hala bang lo matani asi pamu hejong dan diri pulo itum kematha labang so youth festival la farman itum mindset mani change nang ni larang ji itum labang so festival la ke itum ka chingru madim itum jutang jubat ke chipaklang adim itum methang jutang jubat alun kan itum ka chipaklang adim protante itum nangkelang atum tame halabang so a festival long ka chibhong ka chinche ka phan kalira itum la cultural competition komane Africa cultural sport competition hal hai sikilang namu si bodi lang ji tenong ini tum lang nam etame festival lang un anle munit wang potame itum cultural event lang ne compete la iti kulat kidam ki ju itu om nak si mungkin metang kabi youth festival jutang jubat ke pachi thangji ko festival tang net por itu jutang jubat kopi ma ko son ma ke paman hal hai kasepati long tai tum lang dunang ji ma busli ma kibang jilang ani kan apan analitum KSA lapen volunteers media to mahin pen ini soda kalam the kapachini mate pachere mek itu ke thang la tu ke mene peneng sona khat sulup soda atau mon ka bedete pantini pachini itu muki bang jilang poke bla ke thom poke ra hini di poke ra hini aparman ke non pen jisik paminang ko la ke ni tum KSA mate itum KCS ukali itum a society masi labang so festival ke pami senji phansi kaddo ko bechi sikan po lapen non ki thurmia obe tumhan di kachuri gang tung ke lalo nangni tum tame non ki thurmia obe tame apangsi mithang jutang jubat kachi hot ang thek pakla nangji
asi jutang jubat kacing hon ang tek cepat lang ji patang te Karbi Youth Festival long tame isi mesen platform ko si mutalo jong si Karbi Youth Festival long nang tum non kibang jilang non kitulmi owe kmitun jong si isi service pipen pati isi contribution pipen tabang so Youth Festival paman pamisen lo patang te nang tum tame mo kibang jilang ni ke isi nong me tame long po asi youth tame next pen ke corporate po dan akhir nuas saya bangke cirap citu dunde lo dan ke mesen je pale mathana dan labangso festival ki pa mesen je pame kadok kawe Karbin long west Karbin long ki dorat anke a responsibility lo muning kebra hini a festival ki pa mesen je sini ni ke mathapon